Bueno, señores, ya finalizando la pesquita. Estamos fritando la yuquita ahí para el pescadito. Ya. ¿Qué tal, señores? Miren. Miren esta belleza, señores. El pescadito. Va, buenango. Oh, no hay nada mejor que comer esto. Al menos con la full hambre sin desayuno, ¿no? Belleza, señores. Bueno, señores, toca la comidita. Pues miren, señores, esta. Este está muy caliente. Este peor de puta me cae. Ahora sí, señores, miren esta vieja. Y el otro ahí deseando.